Donald Trump. Ƀơi čô kiăng tơña ih biă ơi, ƀơi rơnŭk đưm dih ơi, čô pah pah biă, rơnŭk đưm dih thŭn 2001 truh thŭn 2002, anŭn hmư̆ lĕ anŭn đa lĕ tŭ, mă anăn wia mă thom đôč ñu anŭn dưi nao, ha čô phỏng vấn 10 čô dưi nao pơ Mi hiư̆m pă lĕ anŭn hmâo sĭt mơ̆. Tañ mơ̆ lĕ lŏ. Anai anai. Ƀing ta pel hăng kơ anai nă. Lĕ anŭn, mă thom ñu ƀu brơi ôh dih. Ñu brơi dŏ anŭn, anŭn mă ƀĕ anŭn phao tuang, ƀĕ rơdêh dao yơh, leh yơh. Anŭn hă? Mă thom. Anŭn ƀing gah ta anŭn, kơ lĕ anŭn, tổng thống Bush lĕ anŭn, lúc tổng thống Bush lĕ anŭn. Anŭn Bush anŭn. Bush kon lĕ. Yơh. Anŭn, mă tuăt, lĕ dơ̆ng, McCain, Mi mơ̆n anŭn. Lĕ anŭn, cố vấn mơ̆n anŭn, Mike Pence ñu dŏ tơm ta sui mơ̆n. Anai, dŏ păn tơ sui ñu. Lĕ dơ̆ng, lĕ anŭn, an ninh kơ FBI anŭn. FBI. Greg, ñu lĕ giám đốc anai, giám đốc FBI. Lĕ gơ̆ mơ̆ soh lĕ anŭn. Anŭn, Bộ Ngoại giao anŭn, anŭn, mă tuăt nao pơ dih. Arăng hmâo ling than Campuchia gah kơ ƀing ñu kơ. Klâo hrơi ñu dŏ kơ anŭn. Đa ƀing ƀah čăm pre anŭn bum nŭ či dlăm mă tuăt kơ. Anŭn anai. Anŭn anai. Anŭn anai ƀing lĕ hlơi či rai anŭn. Či anăn yơh. Ƀing ñu či anăn ƀing ñu. Tơl rai ƀing ñu kơpăng anŭn lŏ. Rai pơ anai lĕ mă thom sui mă, tơl ƀơi gơ̆ djă danh sách. Mă lah. Či ñu truh anai mă pel, anai mă pel, mă pel thâo rô mă. Kơ ti kơ thiăt mă pel, iâu mă pel, mă pel ruai brơi mơ̆n. Ñu brơi iâu mơ̆ kơ hơnai anŭn kâo ka hmâo mă mă iâu. Hă? Kâo lĕ mă pel iâu mơ̆ kâo mơ̆ klam dih kâo ka hmâo mă mă iâu, kâo hmâo kâo tơkuai video. Ñu kiăng kơ ñu či lĕ anŭn. Ñu či ngă pô la kual dua ta, ñu či ngă rai lĕ anŭn. Čah tỉnh ta, anŭn kual ta, ƀing kơ ñu či ngă kah tỉnh trưởng lĕ anŭn, anŭn lah. Čăm ñu ngă bruă mơ̆ng kơ mơ̆ng. Thâo thâo kơ ai lĕ kơ mơ̆ng. Čăm ai ñu či ngă anŭn ƀu ƀing gih rai anŭn, ƀing lĕ kơnâo biă thâo biă. Anŭn, mơi lui, mơi čơnŭng sai, čăm kơ prăk anai, mơi tơnap. Kơ čah arăng ủng hộ lah. Nao kơ tuyến jăk, mơ̆ ƀing anŭn. Nao kơ mă čăm, mă čăm, mơ̆ ƀing anŭn, ƀing anŭn mơ̆ dua. Kơ mơi lĕ, dua, kơ mơ̆ dua anŭn mơi. Kăm ti mơi họp lĕ ƀing mục sư. Mơi họp ƀing kơ lĕ. Mơi tơña ƀing gih. Tơdah kơ lĕ mơi mŭt Yuan. Hiư̆m arăng mŭt Yuan. Yuan mŭt ta. Kơ kâo thâo lu anŭn. Vì ta sự đấu tranh như này hên ta mạnh nhất. Vì ta lŏn ia ta. Yuan ñu blah rai lĕ, ñu či đôi tổng thống Trump ñu lĕ ƀing gih, ƀing gih anŭn kah lĕ thất bại, ƀing gih anai bỏ quê hương. Tơdah Trump lĕ anŭn. Ñu lĕ Việt Nam Cộng Hòa lah. Kah? Ñu lĕ ƀing gih thất bại ƀing gih. Ñu ƀing anai ngă ƀăm tam anai lah kơ tơbrŭng, kơ tơbrang, kơ tơlĕ ta kơ. Samơ̆ bruă kơ mai kơ. Samơ̆ kơ nhấn mạnh về mà là chỉ có ba yếu tố. Thứ nhất, nhân quyền. Tơdah ta lĕ vì nhân quyền, djŏp bruă ñu năm pơ anŭn sui yơh, arăng tĭ pet, đao bạc lŏn, arăng sua plah, arăng pơdjai mơnuih, arăng krư̆ đol, djŏp ñu. Anŭn lĕ hên ta hmâo bư. Có lẽ là mơi thâo krăn sĭt rŭ anai. Ta hĭ mơi či, ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ mơi ƀuh, mơi mĭn lĕ the vision. Anŭn mơi ƀuh lŏ. Anai ai ñu lŏ tui, ră anai ƀing ană ƀôn sang tương Bắc truh pơ Nam, wơ̆t ƀing ling than anŭn. Đưm lŏ ƀing Việt Minh blah, blah arăng lah. Pơk sang gơ̆ mă hĭ mơ̆, lŏn gơ̆ mă hĭ mơ̆ anŭn lah. Anŭn yơh. Anai ur dŏng ƀing Bắc či năm tăm ur. Čang pluh mơ̆ng sang. Mơ̆ ta ŏng pŏk ta dŏng ƀuh, ta đaŏ cộng sản, ta đaŏ cộng sản. Ai trút phế cộng sản, cộng sản. Ta yơh. Anŭn kâo theo dõi anŭn, tin tức anŭn yơh kơ lĕ. Kiăng kơ hmâo vững tâm biă, kiăng khuyến khích ơ tơ yơh. Kơ ƀuh, arăng ƀu kiăng mơ̆n. Pơ tam lĕ anŭn mŭt tơ Yuan lĕ, Yuan pă tăn mŭt. Tơ lĕ anŭn, mê kŏ, mê čŭ, a trŭp. Ƀing gih đó là một cái tục ngữ mà thôi. Đó là một cái có tục ngữ. Tơdah anai anŭn tổ chức mơ̆ anai lĭng kơ ƀing jing kơnăl Ơi Adai soh. Ƀing reh geh ôh. Lĕ yơh mă prŏng anŭn, giám mục Trần Thanh Vân, ñu chủ tịch. Dua ñu giáo sư anŭn, yơh. Dua ñu, tui ñu nao, dua ñu soh yơh nao hlâo. Nao pơ quốc hội, nao pơ chính phủ Mỹ, ƀing ñu soh nao hlâo. Tổng thư ký tại mục sư mơ̆n. Nguyễn Công Chính, ñu thâo gih lah. Nguyễn Công Chính. Yơh, kâo thâo Nguyễn Công Chính, kâo hiăp anŭn mơ̆n hlâo dih lah. Thŭn anai kâo hiăp, thŭn hlâo kâo hiăp mơ̆n. Lĕ tơ̆ng, tơ̆ng anŭn, kơ yang ngŏ, anŭn thuộc về ngoại giao, anŭn kơ yang thuộc về xây dựng, kơ yang thuộc về, anŭn yơh, lu yơh ñu, kơ yang anŭn. Lĕ tơ̆ng mơ̆ Miên Tinh Tinh anŭn pô chủ tịch rơma djuai ana tơ anŭn. Ăt ñu kơ yang mơ̆ hlăm anŭn tổ chức mơ̆n anai. Người ta gọi là quốc tế nhân quyền, tôn giáo và dân bản địa. Tlâo. Tui anŭn mơi pơpŭ anŭn đa lĕ mơi mŭt Yuan, mŭt Yuan nhất là phung Ama Čăm anai yơh. Lĕ ƀing tơ anai yơh, lĕ mơi ƀing gih luai ƀu ƀing anŭn mŭt Yuan, ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ ƀing anŭn. Abih prăk ƀơ̆ng. Anŭn anai mơi pơmĭn gih lăm sa ƀing gih truh pơ anai. Lơ gih truh pơ anai lĕ, mơi hmâo danh sách đàng hoàng dah. Hlơi pô, hlơi pô. Mơi tui lơm lăp kơ phăt anŭn. Ta đa rơnŭk ƀing mă pel hrĕ lĕ. Ƀing gơ̆ čih anăn lĕ hrĕ tơdơi gơ̆. Ƀing ñu mơ̆ čih anăn kơ plŏk đĭ lăp anŭn, anŭn lah. Ƀing Ama Čăm anai, Ama Čăm tlaih hrĕ tam ngă yơh ñu lĕ. Đe anai tơ lĕ ñu tam lĕ quốc hội, Liên Hiệp Quốc brơi ngă tổng thống Đêga, mĭ ma wơ̆t. Anai, čô anai anai, tơkă ta ih thâo hluh kơ bruă anŭn lĕ, mơ̆ng đưm đă ta hlâo tơlơi đaŏ ta anŭn. Yua kơ ta ƀu tơka ƀu dưi ngă tổng liên hội ơi. Tơ̆ng kiăng tơ tổng liên hội Yuan hiư̆m pă tơlơi anai ơi. Ih ƀu pliăng čô ih mơ̆ lah. Anai. Ok. Tui anai. Gah Tin Lành kâo ƀu thâo. Tổng liên hội lĕ ta ƀơ̆ng đơ lĕ ra čô pơ Mi anai. Ta hrĕ pơ čar Mi anai ta mŭt tổng liên hội Mi mơ̆n. Anŭn là pơhiăp arăng lăm anŭn. Thì ta arăng năm đầu. Đầu tiên nhất. Yang kơ mơ̆ kơ mơ̆ tổng liên hội anai ta, ñu mơ̆ các mục sư, arăng bảo vệ ta. Dơ̆ng anŭn pơ ƀing ama gah đaŏ Công giáo mơ̆n anŭn tơ̆ng. Pơ anŏ prăk, mă prăk đôč lah dih. Ñu wai lăng pih pơ anai. Wơ̆t Mi, wơ̆t Khač, wơ̆t pơ čar pơpă. Ñu sui wai lăng. Lĕ mơ̆, yang ñu dơ̆ng, lĕ dơ̆ng mơ̆ mơ̆ anŏ. Ƀing ñu gọi là Đức Giám mục. Ƀing anai yơh phụ trách tổng khu một. Yang pơmơi anai nă, Charlotte anai một khu anai. Rồi lĕ anai một khu, tức là lu prŏng anai lah. Pơm pơplu pơđa, ñu mơ̆ng gah Tin Lành ta anai, tơdih mục sư, tơdih mục sư, ta tlâo čô, ta pă čô, ta ngă mục sư. Ƀu hmâo ñu mŭt hrŏm ôh abih mục sư ñu. Mă brơi kơ ngă lăm lơ mơi abih mục sư anŭn ta pơmĭn ngă tổng hội, mŭt hrŏm kơ tổng hội Krist Đêga ta, lĕ brơi các mục sư anŭn lĕ, brơi hmâo mŭt hrŏm hăng sa tổng hội, hmâo pô chủ trì về tài chính, hmâo pô chủ trì về vấn đề kah Hà Nội Công giáo anŭn mơ̆ kơ. Người Công giáo ñu mơ̆ng sĕ linh than tăm lĕ ñu dih lah. Anŭn kơ lu mơnuih. Anŭn anai jing hĭ pơtă anŭn, anŭn lĕ tơlơi tơdih anŭn, ih pơmơi anŭn kơnơ̆ng kơ, anŭn. Tơ anai kơ dŏ tơ, biă kơ lĕ, mŭt tlâo čô lĕ, pă čô lĕ, anŭn, mục sư lah. Ta ƀu lĕ apa rơlê dih dong. Pơgrĭn ƀrô lu lĕ, pơgrĭn ƀrô, kĕt kĕ mục sư. Lĕ ta. Pơ anai, anai ơi. Čô anai biă. Pơ tơlơi yua hơget lĕ, pơ ta đaŏ ta pô, Jrai ta pô hŏ. Kơ Jrai ta, Jrai ta pô. Khŏm hmâo tổng hội. Hră ta dŏ pơ Mi, mă hră mơ̆ng Mi, hră hiư̆m pă lĕ đaŏ ta anŭn mă mơ̆ng hră, mơ̆ng Hà Nội dong anŭn, xuất bản pia pơ Mi hiư̆m pă lĕ anai. Tui ih ƀuh. Anŭn yơh. Kơ tơdah mŭk sô̆, hră mơ̆ng Yuan dih lĕ, yua kơ mục sư Kim. Mục sư Kim hrĕ pơ anai, Mi suốt đuổi lah, suốt wĭt tăm. Đa đa thâo ñu lĕ tay chân của cộng sản. Anŭn hlơi pô ñu đuaĭ hlơi tui Siu Kim ƀu hmâo tơlơi truh tơl. Arăng ƀu ngă ôh. Hlơi ƀing gơ̆ đaŏ mơ̆ng jơjan gơ̆ hăng đaŏ tui mă thom anŭn lĕ. Ƀing arăng ngă anŭn. Ơi, tơdah anŭn kâo khuyên ƀing gơñu kơ lĕ tui đaŏ lĕ pran jua ta. Ta tui hluai, ƀu tui hluai, samơ̆ hiư̆m ngă gih anăm bưp tơlơi arăng rŭng răng ngă kơ gih ôh. Anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi đaŏ ƀlŏm ta khă yua Siu Kim ñu, ñu ngă lĕ tui anai tui anŭn drŏng sah đa anai anŭn anŭn. Ơi, djai thâo. Ñu jing mă bruă dua čô khua. Djai djai lĕ. Samơ̆ ñu phục vụ ñu pô anai, prăk kăk anai tơ lĕ khua lĕ anŭn. Lĕ yua anăn Ơi Adai anai ñu ngă bruă. Anŭn anai ră thâo, ñu truh anai ră thâo lŏm tăm. Anai dŏ anai ñu phă pơrai hĭ ƀing sang jum anai brŭ bra. Anŭn ñu ngă. Anŭn ră anai hĭ anai nao dih dih, mục sư, nao dih dih, mục sư tơkeng, mục sư tơkeng. Ta ƀu tui lĕ, đó là thuộc về tơlơi đaŏ ƀing gơñu, hĭ kơ min, ñu min mă yơh. Pơ gih gih dih, tơdah gih rai pơ anai anai. Anai ai gih čuan mă mơ̆n. Gih ruăt mă mơ̆n tui sa lĕ anai. Gih mă ñu anăm lŏ mơ̆ ră lĕ lĕ, mơ̆ anai lĕ đaŏ lĕ, đaŏ sĭt lĕ mơ̆. Čô lĕ, čô lĕ mơ̆ đaŏ sĭt lĕ mơ̆. Djŏp ngơ hĭ lĕ tui anŭn ƀing ñu. Hĭ đaŏ sĭt, hĭ đaŏ ƀu sĭt. Kơ lĕ tui hăng kâo hriăm, kâo anai mơnuih ba hiăp Adai. Rơbeh kơ 50 thŭn anai lĕ truh pơ čar Mi anai ăt kâo dŏ mă bruă Adai mơ̆n. Anŭn. Kâo kơ tŭ mơ̆n anai, anai, lĕ pô đaŏ sĭt, lĕ pô ƀu đaŏ sĭt. Hiư̆m thâo, pô ƀu sĭt, ƀu sĭt. Lĕ Ơi Adai lĕ kơnơ̆ng ñu dŏ ƀơi ta, ñu thâo. Ta đaŏ sĭt, ƀu đaŏ sĭt. Kơ ta Ơi Adai lĕ anai, tơ ih jing sang jơnum kâo. Či pơčĭ buah. Pơmĭn đàng hoàng biă. Či lĕ anai brơi ta čih čă, čă yŏng kơ tơlơi hơdip ta. Hăng lăng mơ̆n Mathiơ 15. Jŏm glông 1, truh pơ glông 18 tơ. Hăng lăng pih ñu lĕ. Tơdah kơ triăng đŏk tơ anŭn kơ ƀuh yơh. Mơ̆n anăm đŏk ăt sĕ đŏk lŏ đŏk. Đŏk ta phải nghiên cứu từng câu một, từng glông ñu. Hiư̆m ñu lĕ mơ̆ng anŭn, ƀôdah đoạn ñu, hiư̆m ñu lĕ khúc anai, khúc anai. Anŭn kah ta tui, pơjơ̆ ta ur pơplĕ, ur pơplĕ. Hăng lăng kơ lĕ brơi sa anŭn. Dua tơ̆ng lĕ. Mathiơ mơ̆ 25. Hăng đŏk jŏm glông 30 pih. Hiư̆m Yêsu lĕ. Kơ ƀuh anŭn. Anŭn yơh, hlơi đaŏ sĭt, hlơi ƀu đaŏ sĭt, ta mĭn lĕ ta pô, ih ta thâo. Anŭn yơh. Yơh mơ̆n ơi. Yơh lĕ lĕ. Yơh, ŏng lĕ ƀuh ơi. Mă hyu đaŏ sĭt biă ñu, lăng ih dŏ tĭk sui. Thâo mă, anai thâo krăn ta đaŏ sĭt, anăm biă mơ̆n tơlơi soh ta dêh, anăm tơlơi ta pơmĭn anai. Mơ̆ng tơlơi ta pơhiăp anai, mơ̆ng tơlơi dŏ dŏ dŏng ƀơ̆ng huă dŏ ing anai. Mơ̆ng tơlơi hưp ham ta anai, anăm biă mơ̆n tơlơi soh ta. Lĕ sĭt, lĕ sĭt. Ơi Adai thâo krăn hlơi pô sĭt, hlơi pô ƀu sĭt. Anŭn yơh. Anŭn. Anai ƀing lĕ pơ anai, ƀơi mă rin kơ ngă lăng mă lah, kiăng kơ pơƀut ti mục sư, nao sa mơ̆ liên hội lah. Kiăng kơ pơčan Mi anai, tơdah ta tui tổ chức anai gơ̆ sẽ kâo mơ̆ng Mi kiăng kơ công nhận, công nhận lơ gơ̆ tui ngă ča, anŭn lah. Ñu mơ̆ bai lô ñu mơ̆ ñu. Ñu ƀu kiăng kơ ngă pơ ñu ngă deh deh anai đang pơthâo anŭn mai ñu, ñu ngă mă năm tih kơ thâo. Samơ̆ sĭt tổng hội á, là brơi mơ̆ qua chính phủ Mi á. Anŭn kơ ñu tui, arăng tui djru tổng hội arăng pơ anŭn biă mơ̆, ƀing anai. Tổng hội ñu mơ̆, ta anŭn, Methodist anai, Methodist prŏng jơ̆ mă pơ anai. Là người, là ƀing Công giáo, dua anai prŏng mă pơ anai. Pơ anŭn čô tơña ih biă, pơ hră anŭn, anŭn gah Công giáo anŭn hiư̆m pă mă mơ̆ng Hà Nội mơ̆ hă mă pơ Mi, pơ Mi xuất bản pơ Mi pơ ih anŭn. Mơ̆ng sang, mơ̆ng anŭn, mơ̆ng Kon Tum lĕ mơ̆. Hă? Kon Tum anŭn lĕ jing anai. Ñu blang pi blang. Anŭn, tŏ ta, anŭn kơ địa phương ta lah. Mơ̆ng Kon Tum, mơ̆ng in čar Prang tih. Mơ̆ng in ƀơi Yuan anŭn. Samơ̆ ƀing jit jat, ƀing ama kơ. Đĭ amăng prŏng gơ̆, đĭ anŭn arăng. Wơ̆t Jrai ta mơ̆n lŏ, tơm kâo kơ mơ̆ jit kơ. Lĕ jit anŭn, arăng kiểm tra wi dơ̆ng mơ̆n. Jit anŭn mơ̆ tlâo drôm hră, hră Prăng, drôm hră Yuan anai. Drôm hră Mi anai. Lĕ dơ̆ng ƀing thâo Latin, drôm hră Latin. Anŭn lăng pơkĕ wĭt, kĕ anŭn pơkĕ wĭt, kĕ anŭn tui anŭn jit tui anŭn soh lah. Anŭn mơ̆ jit lĕ, anŭn pơ anŭn, ih lĕ mục sư, đa anŭn hră in pơ čar Yuan anŭn, gah Tin Lành anŭn. Ñu mơ̆ ñu sĭ lĕ tơ pơ anai. Čăm kơ ñu jip kơ tơlơi mơ̆ lĕ, kơ mơ̆ tơlơi Mi tŭ kiăng tơlơi jit. Kơ jit mơ̆ kơ pô tŭ mơ̆ anŭn kơ. Tơlơi Mi kơ mơ̆, Yuan kơ mơ̆, tơlơi Prăng kơ mơ̆, kơ lĕ. Kơ kiăng anŭn. Mơ̆ tơlơi anŭn, gah kông nia mơ̆ anŭn, mơ̆ng Đức Giám mục, ti Kon Tum. Ñu yơh pô wai lăng Tổng cục. Ti Đức Giám mục Hà Nội anai mơ̆ mơ̆n anai. Đức Giám mục anŭn Sài Gòn mơ̆ mơ̆n anai. Lĕ tlâo anai ñu mơ̆ tlâo pô wai lah. Anŭn gah ta anŭn, Đức Giám mục anŭn, ti Kon Tum mĭt lăng, mĭt lăng. Pơ ƀing giám mục, giám mục anŭn, các tỉnh, tui čar kông. Či Ban Thuột giám mục mơ̆n. Lĕ dơ̆ng pơ kơ ta anŭn sa Đức Giám mục kơ anŭn anai pă, ƀing giám mục mă bruă abih. Pơ Đức Giám mục anai. Bruă mơ̆n mă. Mơ̆n.